Halo teman-teman, ketemu lagi bersama saya untuk mereview mainan. Di sini udah banyak mainan teman-teman. Lihat, ada robot, ada Bistayo, ada Kereta Thomas, ada dinosaurus juga teman-teman. Wadidaw, keren-keren teman-teman. Kita ambil satu-satu yuk teman-teman. Kita ambil robot warna hijau seperti ini teman-teman. Wadidaw, ini robot apa ya teman-teman? Keren banget nih robotnya nih. Robot ini bisa berubah menjadi robot dinosaurus, teman-teman. Lihat, wih, robot naganya keren, teman-teman. Mantul nih. Kita rubah menjadi robot naga. Wih, keren banget, teman-teman. Berubah deh jadi robot naga berkepala dua. Wadidaw, keren, teman-teman. Mantul nih. Kita lanjut ambil yang warna kuning seperti ini. Warna kuning seperti ini namanya adalah robot warrior yang bisa berubah menjadi robot naga lagi teman-teman. Keren banget nih teman-teman. Kita rubah yuk teman-teman. Kita rubah menjadi robot naga. Kira-kira robot naga seperti apa ya teman-teman? Nah, kita rubah deh menjadi robot naga berkepala dua. Wih, keren banget teman-teman. Mantul nih. Robot ini kepalanya ada dua, robot naga deh teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman, mantul nih. Teman-teman pasti suka kan sama robot naga seperti ini teman-teman. Keren banget nih. Kita ambil yang warna merah seperti ini teman-teman. Lihat, ini dia ada robot warrior lagi. Robot warrior ini adalah mempunyai sayap teman-teman. Kira-kira robot warrior ini berubah menjadi apa ya teman-teman? Keren banget kan teman-teman, mantul nih. Kita rubah yuk teman-teman. Kira-kira menjadi robot apa ya? Kakinya kita tekuk teman-teman. Kepala robot warriornya kita sembunyikan, lalu ini ada sayapnya. Wih, keren teman-teman. Jadi deh, jadi robot dinosaurus atau robot naga yang ada sayapnya teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Mantul nih. Teman-teman pasti suka kan sama robot naga yang satu ini teman-teman. Kayak robot naga burung. Keren. Ada juga robot seperti ini teman-teman. Wadidaw, ini robot apa ya teman-teman? Ini adalah robot warrior yang bisa berubah menjadi robot naga lagi teman-teman. Kira-kira jadi robot naga seperti apa ya teman-teman? Kita rubah lagi teman-teman. Kita putar seperti ini, lalu kita bikin kakinya. Nah, tangannya kita keluarkan teman-teman. Wih, mantap teman-teman, ada cakarnya. Lalu kepala naganya kita keluarkan. Jadi deh teman-teman, jadi robot naga. Wih, keren banget teman-teman, mantul nih. Ini adalah robot naga yang mempunyai cakar di tangannya teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Lanjut ambil, ada robot warrior lagi yang warnanya warna biru seperti ini teman-teman. Wih, keren banget teman-teman, mantul nih. Robot naga ini kira-kira bisa berubah menjadi naga apa ya teman-teman? Kita rubah ya teman-teman. Kita putar seperti ini, lalu kita bikin kepala naganya teman-teman. Nah, lalu keluarkan tangannya. Tuh, belakangnya kita tempelin seperti ini teman-teman. Lalu kita kakinya kita putar seperti ini nih teman-teman. Wah, jadi deh teman-teman. Jadi robot naga seperti naga. Apa ya teman-teman? Ini adalah Godzilla. Wadidaw, keren banget teman-teman. Mantul nih. Teman-teman pasti suka kan sama robot naga seperti ini teman-teman. Yang bisa berubah menjadi robot warrior. Wih, keren teman-teman. Mantul nih. Teman-teman pasti suka kan sama robot naga seperti ini teman-teman. Kita lanjut ambil teman-teman. Kita ambil ke mobil-mobil seperti ini teman-teman. Wadidaw, ini mobil apa ya teman-teman? Ini adalah mobil truk. Mobil truk box teman-teman. Untuk mengangkut material di dalam boxnya teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Mantul nih.
Ada juga mobil oil tank ini atau tangki oil untuk mengangkut material berupa cair teman-teman. Keren banget kan? Lalu ada mobil truk seperti ini teman-teman. Ini adalah truk untuk mengangkut pasir atau bebatuan yang berat-berat teman-teman. Lalu ada mobil ekskavator kecil teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Mantul nih mobil bekonya nih. Mobil beko atau mobil ekskavator teman-teman. Nah, lanjut ambil kita ke warna merah seperti ini. Ini dia ada Kugo Dino. Kugo Dino warna merah ini yang bisa berubah menjadi robot dinosaurus, teman-teman. Tuh, jadi deh teman-teman. Wadidaw, jadi dinosaurus keren banget teman-teman. Mantul nih. Ada juga Kugo Dino warna kuning seperti ini. Warna Kugo Dino warna kuning ini bisa berubah menjadi dinosaurus lagi, teman-teman. Keren banget kan? Mantul nih, teman-teman pasti suka kan sama robot dinosaurus ini, teman-teman. Ada juga Gogodino warna hijau seperti ini yang bisa berubah menjadi robot apa ya kira-kira? Ini adalah pesawat yang bisa berubah menjadi robot burung, teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Mantul nih. Atau teman-teman pilih Gogodino warna pink ini yang bisa berubah menjadi mobil, teman-teman. Mobil kucing. Wih, keren teman-teman. Mantul nih. Teman-teman mau pilih yang mana nih Gogodinonya nih? Semuanya keren-keren, teman-teman. Kita lanjut ambil, teman-teman. Kita ambil warna biru seperti ini. Ada Bistayo, teman-teman. Bistayo ini kodenya 120, warnanya warna biru. Dia mempunyai stasiun juga warna biru, teman-teman. Kita kombinasikan seperti ini biar bisa loncat, teman-teman. Keren banget, teman-teman. Lalu ambil kita warna hijau seperti ini. Warna hijau ini kodenya 1000 atau Bisroki, teman-teman namanya nih. Keren kan, teman-teman? Mantul nih. Bisroki mempunyai stasiun juga warna hijau, teman-teman. Kita kombinasikan biar bisa loncat, teman-teman. Keren banget, teman-teman. Bisa meloncat nih. Atau teman-teman pilih warna kuning yaitu Bislani. Kodenya 02, teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Mantul nih Bislani ini. Bislani mempunyai stasiun juga warna kuning, teman-teman. Kita kombinasikan lagi biar bisa loncat. Keren nih, teman-teman. Lalu kita ambil yang warna merah, kodenya 1339, yaitu Bisgani, teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Bisgani warna merah, punya stasiunnya juga, warnanya warna merah, teman-teman. Ini bisa berjalan, teman-teman. Tuh, wih, keren banget teman-teman, mantul nih. Kita lanjut ambil teman-teman, kita ke kereta Thomas. Kereta Thomas gerbong nomor 6 warna hijau, teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman, mantul nih. Atau teman-teman pilih warna biru. Nah, kereta Thomas warna biru ini gerbong nomor 1, teman-teman. Wih, keren banget kan teman-teman, mantul nih. Atau teman-teman pilih gerbong nomor 5 yaitu warna merah kereta Thomasnya. Wadidaw, keren banget teman-teman, mantul nih. Teman-teman mau pilih yang mana nih? Ada warna biru, warna hijau, warna merah, teman-teman. Wih, semuanya keren-keren teman-teman, mantul nih kereta Thomasnya nih. Tuh, keren juga kan? Atau teman-teman pilih kereta temannya Thomas yaitu kereta polisi, teman-teman. Warnanya warna merah, ada plat kuning sama hitamnya. Wadidaw, keren teman-teman, kereta polisi ini mantul nih. Lanjut ambil, teman-teman. Ada truk seperti ini, teman-teman. Ada yang tahu namanya truk apa ya, teman-teman? Ini ada tangganya. Truk ini keren banget, teman-teman, mantul nih. Atau teman-teman tahu kan truk ini yaitu truk ekskavator atau truk beko. Wadidaw, keren teman-teman, mantul nih. Atau teman-teman pilih truk puso seperti ini. Truk puso seperti ini besar banget, teman-teman, boxnya nih untuk mengangkut material berupa pasir atau batu, teman-teman. Nah, yang terakhir ini dia ada mixer truk atau truk molen. Wadidaw, keren teman-teman, mantul nih. Kita lanjut ambil, teman-teman. Ada kereta Thomas lagi, teman-teman. Kereta Thomas ini besar banget. Ada orangnya, ada Thomasnya juga, teman-teman. Keren banget kan? Teman-teman mau pilih yang mana nih? Ada warna birunya, ada warna merahnya juga, teman-teman. Keren banget kan?
Wadidaw, ada orangnya, ada Thomasnya juga teman-teman. Keren banget. Teman-teman mau pilih yang mana nih keretanya nih? Ada warna merah seperti ini, warna biru seperti ini teman-teman. Wih, dua-duanya keren banget teman-teman. Mantul nih. Yang terakhir ada dinosaurus. Dinosaurus ini warnanya warna biru teman-teman. Dia adalah dinosaurus T-Rex teman-teman. Wih, keren teman-teman. Mantul nih. Teman-teman sudah habis. Sampai ketemu lagi. Bye-bye.